egere tu bambe na barabu no nyeke rongo so igasi ekiagere gasi rongo so andikire mu manyi Amina. ni mu ajira na ende egere tu sarga kere dongere go sare o nongo so ande kiara mu anjira bakege aba kwege mbanje abanyamamba anja abatabo ninjemba role mbanje wana bakiremera na ubaga kwanga bono ekero twaniro nyorera abanda bonsi iga totagete togende njira yemu egere tuikiro bobuyu amangana yoko na kungainu mwakwanire iga mwagike ya mangana yoko egwa yoko rali seribune siringi kimya ibere kimya isatu eribu gendo takora kurali seribune kibesa ekinga ekikorwa mokwebolibo omusara bw'omujumbe ande toko batebigala ya moigu omusara bw'omujumbe ekero wakirwe orusiwe tax yonsi mujumbe akonya omusara ange siringi 800 iga bakugenda gali allowance sinke igalende na yindi allowance sinekyo kolega asigalia totebe kiko osene milioni eyo koikorusie 30% tax automatic elibu miasabe ijago tikaleko seribu katia elibu miasita na elibu miasabe ijago tikaleka nga yoko rusibe soko ikaransia banta sebirero abantu bagwiti constituency kinde obale abantu bagwiti county kinde obale ekeroko kolega asi yonsi iga igese abwase anga abune school nerororo enjirateyo ekogende ase school iyo igo manyana oru ikaransia abantu gabo otumi erumia 3 erumia 4 koroso musaro mambi ewiki yetara era otumi erumia 3 4 aso musaro omotienyo yo watumire milioni 2 aso musaro no le milioni 2 kwaigwa aiki korua aiki ni nungo bori aiki korua chibese chu chibwata aski korua tutamanyeti eta batoko teba ebi asara gosaka bwate bya igoro mono akogenda obusiororo orenta iga otumia milioni 2 ayonsi igata kete kugotuba maiso agotuba maiso egere to koraki to rana skuru yeye yagati pangina bate ni ga bate bine skuru abana bako endororo ya ikonga primary kwa endororo omwana oija are kibusu aso myake ya 2026 ingigeko gera chicho kirabule skulu na sande chinsemo chinde chicho kirororo chingiya abana baitu bakwenda nyumba cyo bajenu abana bakogenda ororo bagenda ororo amakinaro kiregento yani ebintu bire modern omwana gwenjo ye school egero maya okoraki omaya ojago so nero ojo obango bwaye buya oso igawa bantu bamintu ntutagetia mangana okorali seribwa tuakane naende na kwane gento banoroe senge jaba akiri kegara intageta mangana ya bantu bayigu to ene ero manyana igwa mangana ya tuwa kwa na kwana iga na omujumbo ito na agenda ase TV ya ensoko agatebona igira komanyana na tukajikotema goitera saba chibwe gara torora abantu barabataka tukanyawa egebwato bukolekanugete nabone gasinya konyora na kyoko manyo mutaka no munda no ruyi
na tukatebana kila abantu bonsi batika apply omuchumba omenyete ase constituency asocholire na kiura asinyuko manya abantu bawo igo nobwate interest yo kukwamanya na kyabantu bawo bamenyete igongete ndaye igore igaria ase okole gasi galioka ekiagara kya mwina wamanyete na iseko genda igali ikonge kuchimata alia nyumba nchiro abantu bamenyete oro tu kumanya na babura ka tukora bamanya boka cyaba kwanyolina abana babura ka tu kumanya na abana bataka akero ho jana oyo no abana babura amwana otabwati mwibulise na nyina abana bataka mbota kabisa kwama goja na oyo na goto mwibuli oyo otayo mbataka kwama goja e bracket ni mwana na batebi bali balenze kabisa batayikwenya na inde mbaro na ino bamanyete onye nabajaye naba abwazi koze emete yakirende ye kworokia onye muroji ka oliegeke kiage chiwe egente kworokia mwana yakwana mwana na bakwana bonsi mbe na kwana ko rugali bonsi abana bali bakabakwana pako mwisenge paka muraba paka oyo nero ya kukwana abakwana ekirona leko bategerera abantu beke boliegeke bakwana babwate amangana okorana iga babwate obororo iga babwate okweyiranana nchena bana ibuno mugaka ona abana abaitu ntuanjira iga kibaike iga abuo ntuanja abana baitu baike asibaho ja kweyiranana kamoranje abaibuli tiga tobatugeke engaki ebatoganetie tobatugeke egera na wara ubete ninere okongainere kwa beiro konga sobora iboro ekiagera tuakwandire iga ntuiko na koiro lakini tuakwandire na inu mwakwandire kuruma igoro ye amangana ejibasari chigosoa kireri butatu eribuine eributatu na list te yekorosibwa omanyete gento kerekere korwe somo na transparency yani okobeke ebintu asobwasio egere abantu barena iga kuna karabana wajole kujya secondary school bajole kuru number 1 gali paka 200 kusema 150 amalieta alo ni sababu ki tutalikonya hole listi y'abantu banyolete CDF basari CDF basari mwana komanya obo ibi ekiagara obo bisimbole bororo robo tutagi mumanye tutagete bone bintu bikube kuwasi aina sebe maragwa asengecho mwakwanza amangane basari abantu ba musibatu yakwana bakire bakaregister boja borabuga bokiye constituency ayemanya iga twakuburirie iga se umusangerekano webwa bakageni ogende ochenjie koranje gaki ikiagara ngigocha goika ikiagara ngocha goikere gete nagasi umwako gocha obo moyo togosaba na agasi goika ebintu bikocha gosoka bono twajagire kubeka ebintu asomo choko mwaigure na kiangu yata ile kubeka ebintu asomo choko kero toro mochoko togocha ankora ake computer na ya kwa registered onye kwa registered siku aiga kitona koto chana siku gari siku registered aiga okole ki irani egente kadi ka ekine agam naende abana abake moche monyanjere
mbanyole ekegorieke tindi koja kwa banya buna akakendi boka koja banya na abana bayikonge. Yes. Abana bayikonge tugambe na barabuo ekiaga naro remba kwateri ngana geta siba migire naro remba kwateri ngana geta siba migire batagete bakonywe